yog tus twg tsis kam hais cov lus no, tsis kam cog cov lus no, ces thwm hais tias ob niam txiv ntawd tus ntawd yog tus tsis zoo na, tus ntawd yog tus ntxeev siab na. Hais li ntawd leej twg yuav ntse npaum li cas ntse, yuav tawv npaum li cas los tawv, yuav muaj nyiaj thiab yuav txom nyem npaum li cas los txom. Nej ua neej nyob tus twg tsis kam los ua kev cai, tus twg tsis kam los mus cog lus tseg raws li sob lus no ces xib fwb hais no ces tus ntawd ces hais kiag tias tso niam mus ces niam yuav muaj txiv yau, yuav muaj hluas nraug xwb xwb li 100 percent. Ho yog niam tso txiv mus ces yuav laib poj niam tshiab, yuav laib niam yau 100 percent. Twv kiag qhov no na, tso nyiaj kiag na. Ho yog tus twg kam ua kev cai tas mam mus, ua kev cai tas mam nyob ua txij nkawm no ces tus no yeej zoo xwb xwb li ntag, tsis tau ua poj nrauj yawg nrauj li ntag. Hais li ntawd rau tsoom niam tsev txiv tsev na, nej los mloog kuv cov lus thaum no mog, kuv tsis tau nim no khoom los tham rau nej, teb nej cov lus ces hnub no los teb na. Noj qab nyob zoo txog rau tsoom saib thiab cov mloog, los yog niam tsev txiv tsev, niam txiv tshiab, los yog niam txiv nrab neej, cov uas tab tom sib sib hlub, tab tom sib sib nyiam, tab tom txog ntu zoo zoo no na. Hnub no kuv yuav hais ib sob lus rau kwv tij neej tsa nej cov niam tsev txiv tsev sawv daws, cov tau sib paub nej mloog nyob rau xyoo tshiab 2025, 26 no na. Cov uas niam txiv sib sib uas hlub na, es pheej sib nrauj sib tso ua ntu zus na yom. Niam mas yuav tso txiv tseg, txiv yuav tso niam ceg no na. Nej tig los mloog zaj lus los yog sob lus no mas thiaj paub na. Zaj lus no yog dab neeg os, dab neeg. Ua neej nyob no yog dab neeg ces yuav tsum yog cov lus zoo na. Ib txhia tsis tshua nyiam hais dab neeg, tus twg yog cov tub cawm seej, tub kho mob kho ntsaj, tub neeb txiv yaig li koj kuv peb no ces yog nws hais dab neeg lawm ces nej yuav tau tab cai mloog nws cov lus thiab seb nws uas hais li cas thiab nws yuav uas puas yuav cawm yus tiag no na. Mas txoj dab neeg no mas yog kev cawm seej. Cov sob lus yuav hais kom uas yus tus poj niam no thiab yus tus txiv no sib hlub, txhob sib nrauj, kam noj khwv haus, kam khwv noj khwv haus, mas yeej yuav mus, niam txiv yuav sib ncaim mus, koj mus koj, kuv mus kuv, koj mus khwv noj haus koj, kuv mus khwv noj haus kuv. Ib leeg yuav mus nyob rau ib qho, tsaus ntuj mam los sib ntsib xwb los kuj muaj na. Mas tsam nej tsis paub lawm yom, tsam nej tsis paub lawm ntau niaj ntau xyoo thiab nej niam nej txiv tsis qhia nej, nej kwv nej tij nej neej nej tsa tsis qhia nej. Qhov no mas tsis pom ntawm qhov muag tab sis mas yog ib qho zoo zoo na. Kuv hais li no, ces yog hais li no no ces nej mloog kuv hais na. Nej tus txiv yuav mus ua hauj lwm nyob rau txawv teb chaws los yog txawv nroog, tsis hais nyob rau lub teb chaws twg, Mes Kas, Nplog teb, Thaib teb, nyob rau Suav teb qhov twg los puav leej ua tau na. Yog tus txij nkawm twg tsis kam hais cov lus no, tsis kam los ua cov lus no, no ces thwm hais tias nws lub siab tsis ncaj rau koj lawm na. Kuv hais li ntawd rau nej os, nws lub siab tsis ncaj rau koj lawm. Tus txiv tsis kam ces tus txiv lub siab tsis ncaj lawm na, tsis tham mus li tau li na. Mus thaum twg ces pom hluas nkauj tshiab, pom poj niam tshiab na. Tus poj niam twg yog hais tias tsis kam los ua cov lus no no ces uas tsis tha yuav tso mus li na, tsis pub mus li na. Mus thaum twg ces txiv yau tawm tuaj na, txiv tshiab tawm tuaj na, koj cov niam koj cov txiv tub tau ua yawg nrauj na, koj cov txiv tub tau ua yawg tso na, poj niam tau muab koj tso pov tseg na. Lus mas tham tshab li ntawd rau nej tsoom niam tsev txiv tsev cov tab tom vwm nyiaj txiag, tab tom vwm kev hlub, kev sib daj sib deev tsis txaus saum lub txaj lub chaw. Nej tig los mloog kuv hais nej na, niaj hnub tam sim no teb chaws lub ntuj twm cov neeg tiam tshiab mas tsis mloog niam txiv hais, txij cev cai dab qhuas hiv khoo phab phim ni li uas Nplog thiab Hmoob hais no lawm. Mas yog leej twg tau los mloog kuv cov lus no thiab kuv sob lus no mas yuav tsim txiaj na. Yim neej ntawd yuav tsim txiaj, niam los yuav mloog txiv hais, txiv los yuav mloog niam qhuab, niam los yuav yuav txiv hais, txiv los yuav yuav niam hais. Lub neej yuav tsheej cuab ntseg yim nrog rau niam txiv txij nkawm los yog cov me tub me nyuam na. Hnub no kuv hais rau nej os, peb cov no ua dhau los lawm ntag, peb cov no sim dhau los lawm ntag no na. Hais li ntawd, kawm dhau los lawm, ua dhau los lawm, hais tau mas ua tau, ua tau mas hais tau, ua zoo mas mam hais, ua tsis zoo tsis txhob hais qhia rau teb rau chaw, luag tsis ntseeg koj, luag tsis los mus mloog koj cov lus na. Hnub no hais tau mas ua tau, nej mloog kuv hais na. Tsis yog khawv koob, tsis yog dab tsi na. Cov tsis paub ces tias yog khawv koob, tab sis yog cov paub lawm ces lus cog tseg rau lub ntuj daim av no. Hais txog ntawm neb txoj kev txij nkawm na. Yog li no, yog neb yuav mus ua hauj lwm txawv teb chaws, niam yuav mus, txiv los yog niam yuav mus txiv yuav nyob, tej zaum txiv yuav nyob niam yuav mus no na. Yog li ntawd neb yuav tau los tsa tes tau rau nim no neb ob tug kheej rau lub ntuj daim av tag ces neb, yog tus poj niam yuav mus no ces tus txiv yuav tau ua, tus txiv yuav mus no ces tus niam yuav tau ua. Vim hais tias nyiaj txiag no yuav los tsa yus lub neej, nyiaj txiag no yuav los qhau yus lub neej los kuj muaj. Ces koj tawm rooj lawm ces kuv tsis pom koj, koj tsis pom kuv, koj tsis ntseeg kuv, kuv tsis ntseeg koj. Yog li no thiaj los ua cov kev cai no na. Mas hauv lub ntiaj teb no tshuav cov neeg peb tsis pom na, tshuav cov neeg peb tsis pom, ces peb hais lawv hnov xwb os. Hais li ntawd rau nej cov niam tsev txiv tsev na. Ces yog li no, kuv hais rau nej hais tias yog thaum lub sij hawm yuav mus ntawd npaj tau li plaub tsib hnub yuav mus ntawd ces nej yuav tau los sib tham hais txog cov uas nqe lus. Neb cog lus tag los mus tuav tes tag, tuav tes tag li no ces neb mam hais na. Yog li ntawd neb hais tag cov lus nyob ntawm neb hais na, tab sis mas rab koob na, rab koob no los mus ntxiv rau lub neb tus poj niam lub tsho thiab koj lub tsho no nyob ua ke na. Rab koob ntawd mas nws zoo tshuaj tas ib sim neej no na. Rab koob no leej twg ua ntsos peb hnub peb hmos tsis tu cov ntsos ntawd, muab xam maj nkaug ib teg saum taub hau, ib teg nraum nraub qaum, ib teg ntawm plab hlaub, xam maj zoo tau na. Rab koob no na, zaj lus hais no mas nws tsis yog cov tsis nkag siab ces tias khawv koob, tab cov nkag siab ces zaj lus, zaj lus kho no xwb na, zaj lus kho no xwb na. Ces cov neeg ntawd xam maj zoo tau na, lawv twb ua txog, ua neeb ua yaig ua ib puas tsav yam tag thoob plaws txoj kev ua lawm, koj mam mus ua tom qab los tso siab lug, tso cai lug, tso moo lug tias zoo kom tau na, rab koob los hno na. Yog li ntawd, zaj lus ntawd mas yuav tsum ua txiav tau tus mob ntsos tu nrho lawm os, rab koob na zoo hlo lawm os. Ces yog li no, hais txog ntawm lub tsho, koj poj niam lub tsho thiab koj yog poj niam yuav mus ces koj xub qhib lus, koj yuav mus ces poj niam xub qhib lus. Ces neb yuav muab lub tsho no ntxiv na, neb ob lub tsho ntxiv os, neb ob lub tsho neb hnav hnav os, tsis yog tsho tshiab na, tsho tshiab tsis zoo na. Tsho tshiab tsis zoo. Yog neb tsis txawj, neb coj mus rau neb tus kwv tij los yog neb tus niam txiv uas neb hlub tshaj plaws, ntseeg tshaj plaws, nrog neb ua, ua rau neb los yam zoo na. Mas neb mus ua mas neb hais li no: Hnub no niam yuav mus khwv noj, txiv yuav mus khwv haus, niam yuav mus ua dag, txiv yuav mus ua zog nyob rau lub teb chaws no, lub khuem no, npaum no hnub, npaum no hli, npaum no xyoo mam los. Mas niam tsis ntseeg txiv, txiv tsis ntseeg niam. Mas hais rau koj rab koob nyiaj koob kub koob tooj koob hlau no, mas koj thiaj li yuav ntxiv tau peb tsis pom nqaij, ntxiv tau zoo. Yog li ntawd thov koj los ntxiv rau wb ob lub tsho kev txij kev nkawm no. Mas yog li no mas hais rau cov uas tsis tau ua poj nrauj yawg nrauj, tsis tau ua poj ntsuam yawg ntsuam ib yam, neb yog niam hluas nkauj txiv hluas nkauj nraug, es neb los yuav ua ke xwb na, hais ua rau cov no xwb na. Ces kom hnub no koj los ntxiv wb lub tsho no mas zaj lus Hmoob xwb os, zaj lus Suav ces nej tsis paub ces tsam ces nej ho thuam thuam thiab yom. Ces nej los mus ntxiv nej ob lub tsho lawm, niam yuav mus ces txiv nyob ces txiv ntxiv, txiv yuav mus ces niam nyob niam ntxiv. Mas lub tsho no ntxiv rau kuv nyob, ntxiv nrog kuv nyob, ntxiv nrog kuv cov me nyuam nyob. Mas txiv mus yog txiv tsis ncaj txiv tsis ncees, ces kom txiv txoj kev phem txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv txoj kev mob kev nkeeg, kev lus iab lus daw tsuas pub mus raug rau tus txiv xwb. Lus mas tham tshav plaws li no na. Ho yog niam yuav mus los tus txiv yuav tau ntxiv, mas kom niam mus niam zoo niam coj zoo rau kuv thiab cov niam tub, peb cov txiv tub, kom niam yim khwv nyiaj yim tau yim khwv nyiaj mas yim huam coj los pab rau wb yim neej kom muaj nyiaj. Yog niam siab tsis zoo siab tsis ncaj plawv tsis ncees, kom niam mus, niam txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv, txoj kev los kua muag, txoj kev chim, txoj kev mob yog niam ib leeg ev. Mas neb yuav tsum los hais cov lus los ntxiv cov neb ob lub tsho ua ke na. Ces tus twg yog hais tias tsis ua li no tas ces tus twg tsis kam yuav, tus twg ntxeev siab ces tus ntawd ua tus puas, tus twg ua tus nyuaj, tus twg ua tus tsis muaj hnub zoo li lawm no. Cov lus mas hais li no tag ces neb hais rau uas tus tswv uas av niam ntuj txi kauj hnub nraug hli uas tus tsim peb ua lub hnub taws pom kev, ua lub duab taws pom kev rau peb hauv lub ntiaj teb no nruab hnub niam nkauj hnub hmo ntuj txiv nraug hli. Nej ntsa pom wb pom wb tsev neeg no na. Ces yog li ntawd, yog leej twg tsis ncaj mas kom nws txhua yam rau nws tau ev xwb. Yog leej twg tsis ncees txhua yam kom nws tau yuav xwb. Lub neej Peb yog cov nyob mas peb kom nyob dawb nyob huv nyob daj kaj nyob zoo, mas koj yuav tsum yog ib tug neeg ncaj tiag tiag os. Yog tsis ncaj mas txhob ua cov lus no. Ces yog ua cov lo lus no lawm ces cov lus no ces nyob lub qawv hauv koj lub hlwb, nyob lub qawv ntawm koj txoj kev uas ntseeg na. Ces tham li ntawd rau nej, nyob rawv ntawm koj lub hlwb tsis ploj hlo li, nyob rau koj lub siab tsis plam hlo li. Cov lus no na, hnub twg kuv yuav ua phem rau kuv tus poj niam, cov lus ntawd mob doo dub daws hauv koj siab na. Hnub twg kuv yuav ua phem rau kuv tus txiv, cov lus doo dub daws hauv kuv siab kuv ua tsis tau na. Hais li ntawd na, cov lus ntawd mas doo daws koj lub siab os. Ces yog koj ua lawm ces koj phem xwb xwb li na. Koj tau txoj kev uas nim no nyuaj siab ntxhov plawv rau koj na, koj tau ib leeg ev ib leeg ris na. Mas yog leej twg ua li no leej twg tsis zoo lawm thiab ces kuv tsis paub hais lawm na, nej mus nej tsis zoo, nej mus nej tsis muaj nyiaj thiab los qhov no ces tsis paub hais lawm, nej yeej tsis nyiam zoo na. Ces niam mus ces niam yeej ncaj ncees ntag, tsis khwv yuav tham hluas nraug, tsis khwv yuav rhuav lub neej. Ho txiv mus los txiv yuav tsis khwv yuav tham hluas nkauj, txiv yuav tsis khwv rhuav lub neej. Tham los nws lub siab hauv no tsis hais tias kuv yuav uas muab tus txiv tso tseg no xav, tus hluas nkauj, tus poj niam, tsis muaj kev npam thiab os. Hais li ntawd yog lub siab tsis tau khwv tias kuv mus txog kuv muab txiv nrauj los puas yog, kuv tham tus tshiab kuv yuav muab txiv tso tseg no. Tsuas yog lam sib tham ua si tso dag tso luag xwb tsis txhaum tsis tau txhaum na. Ho yog koj khwv hais tias hnub no kuv nrauj lawm, nrauj xwb xwb li tso pov tseg no ces cov lus koj tau ev os. Tus poj niam tus txiv neej los ib yam nkaus na. Yog tsis li no ces kuv hais rau nej hais tias peb cov txiv neeb txiv yaig, txiv neeb txiv muam nyob rau lub qab ntuj no, peb tsis tas yuav los mus ua neeb ua yaig nkim nqaij, nkim qaib nkim npua, nkim nyuj nkim twm, nkim xyab nkim ntawv, nkim qaib nkim qe los mus ua neeb na. Kuv hais rau nej na, thaum koj lub tsev no muaj mob muaj nkeeg, muaj vij muaj sw, muaj kev tshob cuab tshob yig, muaj kev kho siab, muaj kev chim siab, muaj dab ntub npau suav txawv txawv, ua cas cov txiv neeb ho mus ua zoo, ho kho tau no mas vim yog muaj cov dab neeg no na. Es hnub no kuv tham rau nej cov sob lus uas niam txiv txij nkawm yuav tau mus sib cog lus sib hlub no mas nim no xaus li no. Ces yog leej twg, qhov nqe ib li no na, nqe ob tuaj mus, txawm peb nyob ua ke, peb yeej tsis mus ua hauj lag hauj lwm, peb yeej tsis mus, koj tsis ncaim kuv, kuv tsis ncaim koj li los peb yeej ua tau tib si na. Hais li ntawd rau nej tsoom niam tsev txiv tsev, peb yeej ua tau tib si. Os, peb yeej ua tau thaum peb nyuam qhuav sib yuav li ib tug ob tug me nyuam los yog tseem hluas hluas na. Mas nej ua cov lus no lawm ces nej yeej ntshai, nej yeej zoo. Cov lus no yog ib rab phom khoo nej. Cov txheej txheem no mas yog ib rab phom uas yuav taw ntshis rau nej ntag. Hnub twg leej twg ua phem ces rab phom txhais kiag xwb. Yog ua zoo no ces tsis txhais li. Mas zoo li ntawd os, mas kom nej ntseeg tej laus tej lus, tej niam tej txiv tej pog tej yawg cov lus dab neeg no na. Tab sis mas yog nej ntseeg tsis tau, tus txij nkawm twg, tus niam twg, tus txiv twg, tus niam tsev twg, txiv tsev twg, yog tsis kam los mus ua cov no ces nej hlub thiab los txhob hlub heev nawb mog. Txhob hlub heev tsam nkim nej lub sij hawm, nkim nej txoj kev hlub, nkim nyiaj txiag yuav rau nws noj, nkim nyiaj txiag yuav rau nws hnav, tsam nkim lub sij hawm na. Kuv hais rau nej na, xyov yuav kav nej txog hnub twg na, tsis paub li na. Yog nej muaj me nyuam ntau ob tug peb tug lawm es yog tsis kam los cog lus cov lus no na, twb tsis hais qhov yuav mus ua hauj lwm na, txawv nroog na, txawv teb chaws na. Thaum nej nyob ua ke xwb ntag, nej nyob ua ke mus mus los los, koj mus ob hnub peb hnub, kuv mus ob hnub peb hnub, koj mus ua noj kuv mus ua haus, koj mus ua qhua, kuv mus ua si xwb, los yog tus tsis ncaj ces yeej tsis ncaj lawm. Mas cov niam txiv txij nkawm tsis tau mus txawv teb chaws los yeej ua laib na. Yog tus twg nej mloog zoj na, niam txiv txij nkawm mas 50 thiab 50 xwb na, 10 leej puas yog 100 leej mas 50 kam, 50 tsis kam li os. Nws yeej hais tias nws lam yuav koj xwb, tom sib nrauj tag npaum no na, nws lam yuav koj xwb. Xyov lub neej yuav zoo li cas, xav ib hnub dhau ib hnub, nyob lam nyob ib hmos dhau ib hmos, lam nyob ib xyoos dhau ib xyoos xwb. Nws lub siab tsis npuab koj, xyov yuav npuab leej twg, xyov yuav nyiam leej twg. Peb lam ua txij nkawm xwb, peb lub siab no nyob nraim ntawm peb tus me hluas nkauj, peb tus poj niam, xyov tus poj niam yog tus twg, tsis tau paub, tsis tau los txog kuv, tsis tau los txog koj na. Kuv tus txiv yog tus twg, kuv tus txij nkawm tus poj niam yog tus twg, koj lub siab yeej tsis tau npuab luag li na. Tus twg tsis kam ua zaj no mas yeej yog li ntawd, twv tau tias yog li ntawd li na. Twv tau nws lub siab qhov phem qhov zoo thaum no lawm os. Hais li ntawd rau nej os, kom nej ntseeg kuv tus xib fwb los yog tus cawm seej no na. Ho yog tus twg kam loo los mus nyob li uas luag tej laus txoj lus tias kam los mus tsa tes los yog mus muab rab koob ntxiv ntawd los ntxiv yus ob lub tsho ua ke lawm ces tus no yeej sib hlub na, sib ceg los ceg tas rov zoo, zoo tas rov cem, sib ceg ua noj ua haus xwb ib tsam. Koj mus koj xav koj txoj zoo, kuv mus kuv xav kuv txoj zoo. Koj xav koj lub siab phem, kuv xav kuv lub siab phem, ntshe kuv coj tsis zoo niam thiab heev rau kuv, ntshe niam coj tsis zoo txiv thiab heev rau kuv, ntshe txiv tsis zoo niam thiab coj kub rau txiv, niam tsis zoo txiv thiaj coj kub rau niam. Ces koj xav koj kuv xav kuv ces zoo xwb xwb li na, kuv hais rau nej na. Ces hnub no kuv tsis muaj dab tsi ntau, kuv los teb nej cov lus li ntawd rau nej tsoom phooj tsoom ywg, tsoom kwv tij neej tsa, cov niam tsev txiv tsev txhua tus uas nej tau thov tau hais tuaj rau kuv, kom kuv pab hais rau nej seb cov kev txij kev nkawm yuav hlub tsis hlub yuav ua li cas thiaj zoo, cov uas tsis sib hlub yuav ua li cas thiaj zoo, cas nyuaj siab tag npaum li no yuav ua li cas thiaj zoo tau no na yom. Muab kuv maim los khoo los lawv tsis ntshai li ne, muab dab tsi los khoo los lawv tsis ntshai li ne. Zoo li lo lus no ces hais rau nej tias zoo ib yam nkaus tus Hmoob yaj caiv plawv ntawd na. Hais meej li ntawd na, zoo ib yam nkaus yaj caiv plawv ces nej nkag siab lawm, lub plawv lawv tsis noj ib tiam neej na. Noj tau ib qho me me luaj nkaus lub txhuv xwb los yeej paub tias qhov nqaij no yog lub plawv na, lawv nti pov tseg kom tau li na. Txoj kev ncaj ncees na zoo li no, qhov no yog kev ncaj ncees ntawm lawv, kev ncaj ncees ntawm lawv na. Qhov no zoo nkaus peb cov Hmoob Vaj caiv nyab na, caiv yawg caiv nyab, txiv laus caiv niam ntxawm na. Tsis mus, txiv laus tsis mus niam ntxawm lub txaj, niam ntxawm tsis mus txiv laus lub txaj, yawg tsis mus nyab lub txaj, nyab tsis mus yawg lub txaj. Yog tsis paub muaj mob muaj nkeeg me tub me nyuam ces cas pes yuav mus kho thiab, yuav mus muab me nyuam thiab los yeej tau. Ho yog koj tab meeg txhob txwm ua, lub siab no yeej coj tsis zoo, yeej txhob txwm mus kab tham li Nplog hais, txhob txwm ua phem, ces rab phom ntawd txhais npluav rau koj hnub ntawd lawm na. Ces xyov yuav mob txog hnub twg mam tag koj lub neej txoj sia na. Koj kho tsis paub laib li lawm os. Hais li rau nej na, kev ncaj ncees mas ntawm peb Hmoob mas zoo li no, mab sua los yeej ib yam nkaus li thiab, kuv noog tas lawm. Ces yog tus twg ua tau cov no ces tsis muaj poj nrauj poj ntsuam li tiag, tsis muaj poj nrauj li tiag, muaj poj ntsuam xwb tiag na. Hais li ntawd os, tab sis mas ua puag thaum ntxov na, ua puag thaum ntxov. Tsis yog tias nej twb laus laus nej mam ua, laus laus ua tsis zoo na. Koj ua thaum hluas hluas hnub nyoog 20 xyoo, 20 tawm xyoo, 30 xyoo no los xwb mas koj thiaj xav txog hais tias thaum no kuv tus txiv hluas hluas ces kuv yeej hlub puag thaum ub los rau tam sim no. Thaum ub kuv tus poj niam zoo nkauj, me xwb tiag kub lug nruj nrawm. Poj niam yog poj niam tiag tiag, kuv yuav los puas rau ntawm kuv lub cev no lawm xwb, kuv txhais tes xwb. Ces txawm phem txawm qub txawm ntsws txawm zoo li cas los kuv yeej yuav hlub li qhov qub. Cem tas los yeej yuav hlub, hlub tas los mas yeej yuav cem. Kuv tsis muaj lub siab phem rau nws. Mas qhov no ntaus koj tas li ces koj yoo tsoo xwb, hais li ntawd na. Neb yim neej na, kuv tsuas los qhia tau nej txij li no xwb. Nej yuav ntseeg los ntseeg, tsis ntseeg los nyob ntawm nej, nej kuj ua sim mus. Tas ib tiam neej ces mam paub, tas ib tiam neej ces mam paub xwb ces lig dhau lawm na. Es tham ntev loo lawm thiab ces sib ntsib dua nyob rau hnub tshiab xyoo tshiab 26 no tuaj, kom cov niam tsev txiv tsev sawv daws tsuas ua neej sib hlub mus tas mus li rau yav tom ntej kom ua neej kawg paug kawg ntsis. Hais li ntawd xwb os, xib hwb Txiaj Tsav foom ib lo lus rau nej sawv daws txhua tus li ntawd thiab thov niam txiv, niam ntuj txiv los yog niam Faj Tim Huab Tais Neeb lawv koom peb kom nws lub yeej huam kav peb, peb noj qab nyob zoo txhua lub hnub lub hlis lub xyoo mus na. Ntsib dua.